Үтүө күннэн күөх экранынан олорор күндү көрөөччүлэр. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук, сүрэҕи быары сүрүргэтэр диэн саха норуотунай суруйааччыта эппитин курдук, киһиэхэ төрөөбүт тыла туохтааҕар да күндү уонна чугас буолар. Ол курдук эһиги саха тылын үөрэтэр, үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах «Саха тылын таптыыбын» диэн биэриини көрөҕүт. Добрый день, дорогие телезрители! Якутский язык очень глубок и богат. Давайте вместе с нами шаг за шагом будем узнавать этот красивый язык. И предлагаю вам присоединиться к нам и посмотреть передачу «Я люблю якутский язык». Сегодня мы поговорим на тему «Охота и рыбалка», а также будем учить наречие места. Ол курдук биһиги бүгүн булт алт диэн тиэмэни кэпсэтиэхпит, ону тэҥэ миэстэ сыһыаттарын үөрэтиэхпит. И сегодня в нашей передаче пришли учить якутский язык ученики 15 школы Дима и Аня. Үтүө күнүн оҕолор. Үтүө күннэн. Дьэрэ, үөрэнэр уйулҕабытын уһугуннарыаҕыҥ уонна сахалыы эйгэҕэ киириэҕиҥ. Манна сиэттэрэн бүгүҥҥү урокпутун Сэмэн Данилов «Саха саҥата» диэн хоһоонунан саҕалыаҕыҥ. Эппэр ийэм үтүн кыта, элмит эбит бытта. Күстүк өнөх кымысыта, сахам мандар саҥата. Молодцы, ребята! А теперь начинаем знакомство с новыми словами. Сон. Сон. Пальто. Халтаҥ сон. Халтаҥ сон. Летнее пальто. Истээх сон. Истээх сон. Зимнее пальто. Саҕынньах. Саҕынньах. Шуба. Бэргэһэ. Бэргэһэ. Шапка. Үтүлүк. Үтүлүк. Рукавицы. Тирии. Тирии. Шкура, мех, кожа. Кырса. Кырса. Писец. Күөх кырса. Күөх кырса. Голубой писец. Саһыл. Саһыл. Лиса. Хара саһыл. Хара саһыл. Еще раз. Хара. Хара. Дима, хара саһыл. Хара саһыл. Правильно. Чернобурка. Тииҥ. Тииҥ. Белка. Киис. Киис. Соболь. Кус. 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 Утка. Куобах. Куобах. Угу. Заяц. Тайах. Тайах. Лось. Таба. Таба. Олень. Балык. Балык. Рыба. Булт. Булт. Охота. Са. Са. Ружье. Оҕолор, бу үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр уонна үөрэтэр туһуттан «Мин тылдьытым» диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Тэтэрээппитин уонна ручкабытын ыламмыт сурунан барабыт. Сон – пальто. Халтаҥ сон – летнее пальто. Истээх сон – зимнее пальто. Саҕынньах – шуба. Бэргэһэ – шапка. Үтүлүк – рукавицы. Тирии – шкура, мех, кожа. Кырса – писец. Күөх кырса – голубой писец. Саһыл – лиса. Хара саһыл – чернобурка. Тииҥ – белка. Киис – соболь. Кус – утка. Куобах – заяц. Тайах – лось. Таба – олень. Балык – рыба. Булт – охота. Са – ружье. Тыс – лапка. Ребята, вы должны спрягать эти глаголы. Например, ылла, ыллаатыбыт, ыллаатыгыт, ыллаатылар. Итак, кэпсэ, сөтүөлэ, харба уонна бүтэһик тылбыт ыллаа диэн тыл. Оҥоробут. Закончили, да? Да. Ага, с кого начнем? С меня. Ага, давай. Кэпсэ, кэпсэтибит, кэпсэтиһит, кэпсэтилэр. Кэпсэ, кэпсээтибит, кэпсээтигит уонна кэпсээтилэр. Сөп салгыы. Сөтүлэ, сөтүлэтибит, сөтүлэтиһит, сөтүлэр, сөтүлэтилэр. Аха. Сөтүөлээтибит, сөтүөлээтигит уонна сөтүөлээтилэр диэтэ. Сөп салгыы. Анечка. Харба, харбаттыбыт, харбаттыгыт, харбаттылар. Харба, харбаатыбыт, харбаатыгыт, харбаатылар. Сөп салгыы. Ылла, ыллаттыбыт, ыллаттыбыгыт, ыллаттылар. Молодцы, ребята, вы отлично справились с этим заданием. Наречие места на якутский язык переводится как «место сыһыттара». Наречие места указывает место или направление действия. Они отвечают на вопросы «ханна», «ханан», «хантан», «хайа диэки». Где, куда, откуда, в каком направлении. К наречиям места относятся «манна», «здесь», «сюда», «онно», «там», «туда», «бэттэх», «на этой стороне», «антах», «на той стороне», «мантан», «отсюда», «итинтэн», «оттуда», «ыраах», «далеко», «чугас», «близко», «уҥуор», «на той стороне». Например, «Чугас дьиэ баар», «Недалеко есть жилье», Кыбыстан таһырдьа ыстанан таҕыста. От смущения он выскочил на улицу. А сейчас, ребята, давайте прочитаем стихотворение Петра Табурокова. Бүгүн маай, бүгүн маай, күн үөтэ, көр сыдьаай, бүгүн маай, бүгүн маай, кыраһар, быраһай, бүгүн маай, бүгүн маай, күрэгэй, көт күрэгэй. Дьардьыбын барыбан, итаксыһын пардатан, тайһыттын тардьыбыһын ырыаны, айхалан саскыны, урдан саргыны. Бүгүн маай, бүгүн маай, туруһур кэрэ маай. Маладьыастар оҕолор, сахалыы ааҕаргыт күнтэн күн тупсан иһэр. Далее давайте встретимся с нашей умницей Сандарой. Добрый день, дорогие телезрители! Сегодня мы узнаем, как на русский язык переводятся якутские фразеологизмы. Санааҕын сит – достигать своей цели, добиваться своей цели. Санааҕын уур – приложить старания, усилия, стремиться хорошо выполнить какую-либо работу. Санаа кулута буол – стать рабом своих мыслей. Санааны ылын – решиться. Маҥкы маһын курдук күөрэс гын. Явиться внезапно, неожиданно. Маҕыйа түһэн баран, изо всех сил во всю мощь. Моонньугар олорт. Сидеть на шее. Муус сүрэх. Бесчувственный, бессердечный, жестокий человек. Мэйигэр хата. Хорошенько запоминать что-либо, мотать себе на ус. Олуурга түбэстэ. Попадать в затруднительное положение. Оҥоруу билиэ. Судьба все решит. Будет так, как предопределено судьбой. Өлбөт үөстээх. Живучий, очень выносливый, жизнеспособный. Өтө көр. Знать, что будет в будущем. Саа тэбиитэ сиргэ чугаһаппат. На выстрел не допускать, близко не допускать. На этом я с вами прощаюсь. Надеюсь, вы узнали что-то новое для себя. До скорой встречи! Оҕолор, аны билигин булт алт тиэмэтигэр кылгас өйтөн суруйуу оҥоруоҕуҥ. Начинаем. С кого начнем? Кто самый смелый? Саскы айа пуске ойгин биһиги дьэ кэргинитин. кыттаһа тыа бултуу бырааччыбыт. Онно барон мини сибикки ыргытчын уонна куохуньугу сыттабычыбыт. Уонна сибэкки үргээччигим уонна күөх хонууга сытааччыгым диэтэ. Сөп салгыы Дима. Мин бултуурбун олус сөбүлүүбүн. Аһаабын кытар бултуу барачыбыт. Байыл эттин тыаһа тасын бултуон, алтыан. Саскы салгын мин дууһалыын сынньаныан. Маладьыастар оҕолор, олус үчүгэй. Манан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Бүгүн биһиги ханнык тиэмэни кэпсэттибит оҕолор? Бүгүн биһиги булт-ал диэн тиэмэни кэпсэтибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги булт-ал диэн тиэмэни кэпсэттибит. Уонна тугу үөрэттибитий? Миэстэ саһыны үөрэттибит. Оннук. Уонна миэстэ сыһыатын үөрэттибит. И на этом мы завершаем очередной выпуск нашей передачи «Я люблю якутский язык». Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар устаҥҥын, баай дууһаланыҥ өлбөт өйдөнүөн диэн саха народнай суруйааччытын этиитинэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөҕүҥ. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри!